Тихай на арате мантру Шилы Прабхупады. Тихай играется на последнюю ангу мантры. То есть играется первая анга мантра, потом вставляется тихай. Тета гета дха, тета гета дха, тета гета дха. Вот этот последний звук дха, это начало уже следующей мантры Прабхупады. Звучит это так. Тета гета дха, тета гета дха, тета гета дха, два, три. Та, тери, тери, тета, ге. Тета, дха, тета,